Lutsango lwesifundza saseLubonjeni naletinye tifundza telive luphume ngetinkhani lwatseleka esigodlweni eHlane netetfulo lolutetfulele iNdlovukazi Mhlekazi. Kungena kwalolu sesibili lutawusihlanu langa langelisonto. Emakhosikati eNgonyama yemaSwati aholele libutfo labophezu komkhono ekutfuleni tipho kuye iNdlovukazi Mhlekazi. Umdlunkulu Lamakhubu, inkosikati yesilo semaZulu, inkosi Misuzulu kaZwelithini, uholela libutfo lakaZulu lenalo letfulele indlovu yemhlaba. Bemasikolo ngekugidza lokuhle kakhulu ngemgcibelo lokuta kutiphilisa. Kulungiswe luhlelo lokuthi lutsango lungene etafuleni luphume nemasu lamasha ekuthuthukisa bomake belivele Eswatini. Indlovukazi Mhlekazi ibhekeke ukuthi ichubeke nekunika bomake ukuthi bephule imicabo lekhinyabeta emathuba empumelelo yabo lengenatingcabekelwano. Emkhosini wasesigodlweni eBuhleni, indlovu yemhlaba yakhutsata lutsango kutsi lungenele tekulima, yatfuma nahulumende kutsi akhe emadamu lenele eveni. Lelucwaningo lwenhlangano yaka-SADC lukhomba kutsi bomake bayawufaka impela umfutfo ekusimiseni tekulima kulesifundza, kodvwa imetamo yabo ibhadanyiswa incabekelwane letinyenti ematfuba ekutsi babe.